Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good morning. Today I'm going to explain in the chapter 1. Good morning, how are you? Okay. In the first chapter, there are 4 materials. The first, greeting, parting or leave taking, thanking expression, and apologizing. Okay, we will learn about the first greeting expression. Apa sih greeting expression itu? Greeting expression adalah ungkapan menyapa atau memberi salam. Yang kedua, ada leave taking expression, yaitu ungkapan berpamitan. And the third, thanking expression, yaitu ungkapan berterima kasih. And the last, apologizing expression, ungkapan meminta maaf. The verse, how to greet, greeting expression and responses. Bagaimana sih cara kita untuk menyapa seseorang dan bagaimana juga responnya? Greeting and parting adalah expression yang digunakan untuk berkomunikasi dengan lawan bicara. Biasanya digunakan untuk memulai dan juga mengakhiri komunikasi kita ketika kita bertemu seseorang. And this is expression of greeting. There are 2 columns ya. Di sini ada 2 columns. Yang pertama adalah greeting dan yang kedua adalah responses. Greeting, for example, hi, hello, good morning, good evening, dan lain-lain. Lalu responsesnya yaitu hi, hello, good morning, how do you do? I'm fine, thanks. Not so bad, thanks. Pretty well, thanks. Okay, this is example for the conversation. Ini adalah contoh percakapannya. The picture 1, good morning dad, good morning, how are you? And the picture 2, good morning Siti, how are you? Good morning ma'am, I'm fine, thanks. And the third picture, good morning Lina, good morning Benny, how are you? And the fourth, good morning Lina, how are you? Good morning Mrs. Rita, I'm fine, thank you. And the second, how to take leave or leave-taking expression and responses. Bagaimana cara kita untuk mengucapkan selamat tinggal atau berpamitan? They are expression of parting or leave-taking. The first, parting and responses. The first, parting, for example, goodbye, bye-bye, see you, good night. And responses, goodbye, bye-bye, see you, good night, thanks, see you later, dan banyak lagi. This is example from leave taking in the conversation. Goodbye mom, bye Edo, take care, see you later. And the picture 2, see you later, see you, take care. Picture 3, good night, have a nice dream. Good night, have a nice dream too. And the picture 4, good night mom, good night dear, good night dad. Okay, this is an example from parting or leave taking and greeting. Ya, di sini ada Andri and Nina. Hi Nina. Hello Andri. How are you doing? Pretty well. By the way, where are you going? I'm going to Bandar swimming pool. Will you join me? Oh, sorry,
I must help my mom in the market. It's okay. See you next time. See you. Have a nice day. Ya. Nah, di sini ada penjelasan dari time. Time itu adalah waktu. Kita bagi waktu-waktu itu menjadi beberapa bagian, yaitu ada good morning, digunakan dari jam 00 sampai jam 12. Jam 00 dini hari sampai jam 12 siang. Nah, yang kedua ada good day atau good noon, diucapkan jam 12 tepat siang ya. Lalu yang ketiga ada good afternoon, digunakan dari jam 12 sampai jam 6 sore atau jam 18. Dan yang keempat ada good evening, dipakai dari jam 18.00 sampai 24.00 atau dari jam 6 sampai jam 12 malam. Kalau good night digunakan untuk mengucapkan selamat berpisah atau selamat tidur. Di sini ada PM and EM. Kalau PM artinya post meridian dari jam 12 siang sampai dengan jam 12 malam. Kalau EM ante meridian dari jam 24.00 sampai jam 12 siang ya. Okay, and the third, how to say thank you or thanking expression and responses. Di sini ada beberapa cara atau ungkapan yang digunakan untuk mengungkapkan rasa berterima kasih. Thanking and responses, ya. The first, thanks, thank you, thanks a lot, thank you very much, dan banyak lagi. Lalu, responnya seperti apa? You are welcome. That's alright. Not at all. Don't mention it. Nah, di sini ada beberapa cara untuk merespon bagaimana merespon berterima kasih. And the last, how to say sorry or apologizing expression and responses. Ya. The first ada apologizing, bagaimana cara kita untuk mengungkapkan rasa meminta maaf kita kepada orang lain, and responnya bagaimana? I'm sorry, forgive me please, forgive me for, I'm really sorry. And responnya, it's okay, okay, never mind, that's alright, never mind, it doesn't matter, no problem. Nah, di sini ada contoh conversation-nya ya. The first picture itu adalah ungkapan apologizing. Contohnya, Udin, I'm sorry, I forgot to bring your sports shirt. That's okay, Benny. You can bring it tomorrow. I have another one. Nah, di sini cara untuk meminta maaf. Nah, yang kedua adalah mengungkapkan thanking expression atau berterima kasih. Mrs. Rita, thank you very much for the care. I like it very much. Dan Mrs. Rita merespon, good on you, Lina. I'm happy you like it. Oke, cukup sekian explanation from me. I hope you understand about the material and see you next time. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.